Ассаламу алейкум. Витаю вас, друзья. Сегодня стрим на чеченском языке и в TikTok, и в YouTube. Друзья, сегодня на чеченском языке. Ассаламу алейкум, буьйстиг йойла массеран, шайга марша войла, тахана вайн 30-гӀа октябрь бутт, 2022 шо ду, 21 сахьт Берлинций, 22 сахьт Нохчийчуьра хенций, ЖахаргӀалаца хенций даьлла. Марша догӀийла шадерш, шуьца ву Орци Аслан, реалити канал тӀехь. Такс, друзья. Так. Могаший, маьрший догӀийла шу шадерш, вежарий а, йижарий. Тахана йолу стриме алсам хьовсур бу аьлла хета суна. Вай ца дезарш а, вай нохчийн къам шина соьмана доьхкинарш а, тахана чӀогӀа интересно хир ду царна, царна ладоьгӀча гӀоле хир ду. Тахана цхьацца интересный вайн цхьа самукъане хӀума дуьйцур ду ас. Цхьацца долу хӀума хьадоьллур ду ас, вайн хьаделла сайн йиш ерг, сайн бакъо ерг, шадерг-м дуьйцур дац вай, ну, цхьацца долу хӀума дуьйцур ду вай. Шаверг а марша войла, ури, бос, нохчи, буьрс, борз, буьрс, борз ду ма чукх со, лизгин, шаверг а марша войла, Хьамзат Гилаев, шаверг а анархист, шаверг а марша войла шу, вежарий, йижарий. Кху чохь мел верг. Так, комментареш язъе, лайкаш хӀиттае, вай ссылка яржае, шайн луучаьрга дӀасакхосса. Настроение дика яц моьтту суна, настроение чӀогӀа дика ю, бакъдерг дийцича. Цхьа жима сех волуш, ца кхио, как обычно, олий цунах. Аслан, ты в Украине? Нет, капитан, я не в Украине. Сегодня стрим на чеченском. Золото и деньги искательш эца еза вай, золото и деньги искательш еза вай. ХӀа? ДӀадуьйлур ду-кх вай тӀаккха. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла. Вайна, вайна ма-хаъара, вай цӀахь беш, боьдуш, инзаре боккха болх бу муьжгаш. Муьжгаш дӀаболийна, царна гӀо деш болу цхьацца болу наха, вай цаьрга багӀа а бегӀара, вай предупреждать бина уьш, кхайкхамаш а бина вай, тӀаккха шайгахь де хилчий, шайн гӀуллакх даделчий, цара хӀоттийна долу гӀиллакх а, цара хӀоттийна долу сурт а вай къоман тӀехь, вайна тӀехь, вай гина ду. Хранители Корана и Сунны а бохуш, нах шишнаш тӀе а хьийзабеш, тӀера хечеш а йохуш, сийсаз беш, зударшан сий тӀе кхийдаш, боьрша нахана сий тӀе кхийдаш, баккхийчарна сий тӀе кхийдаш, дойуш вай, хӀаллакдеш, зударий бойуш. Вайна хууш ду хӀара ца дийцича а, амма, вежарий, йижарий, Дала мукъалахь, шуна массарна а шу дог Ӏабеш, шун даган там беш, дӀадоьрзур ду шуна хӀара, Дала мукъалахь. И шаверг а вай жоьпе озийр ву шуна. Массеран цӀераш а шаверг а хууш ву шуна. Вовзуш ву шуна. Хьан хӀун дина а хаьа шуна. Цундела царна шайна а хӀинца хиъна, шайна а шаьш а кхетта, Кадыров гондахь берш, ФСБ, ГРУ, дукха ю цигахь йолу структураш разные, царна тӀе болх беш болу. Уьш шаберш кхетта шуна. Россица дерг а, ас цхьа а кхерамаш туьйсуш, иштта бохуш а дац шуна ас, юха-юха а олар шу кхетийта ас бохучунах. Со долг сурт довзийта гӀерташ, сайн кхетамехь, сайн довзуш агӀо, сайн нохчийн къам довзийта гӀерташ. ТӀаккха цхьацца болу нах а цу юкъе Ӏехабелла, ахчанах Ӏехабелла, тӀе цӀий доцуш, нах байъан боцуш болу нах буй, цаьрга хьалха ас Кадырове кхайкхам бора, Кадырове го юххехь болу нахана а кхайкхам бора, шу хьадагӀахь, цхьа шо хьалха, шу хьадагӀахь, аша информаци хьалахь, шу кӀелхьардойр ду шуна. Ша дерг а ма-дарра аша хьадийца. ХӀинца и царна тӀера дерг дӀадаьлла шуна. Я Кадыров, я Делимханов, я Даудов, я Маудов, я кхиберш а одиозный террористаш буй, уьш ча буьтур болуш бац шуна, хӀинца уже ца оьшу, ца лиира царна. ТӀаккха юха кхуза Европехь бу. Гуш берш а бу, ца гуш берш а бу. Цаьрга а дӀабоху шуна. Шун тӀехь беш боккха болх хилла шуна, бан а бу шуна. Шуьца массаьрца а йист йоккхур йолуш ю шуна. Шу гӀазкхашна тӀе болх беш болу, дуй хууш. Сийна цӀе летта цӀахь болу муьжгашийн лайшна сийна цӀе летта. Лома хьалагӀуш, лаьмнашкахь дешвий, бриллианташий, антиквариаташий, и шаерш а лаьттах юхкуш, дӀалечкъош ю шуна цара. Цхьанна банкийн счёте охьадилла, иштта шайн таро йоцуш, аьтту боцу дела. ТӀаккха тхуна и шадерг а хууш ду шуна. Шайн гергара нах аша арабохий а тхуна хууш ду шуна. Арабаха шайн аьтту болчара, хӀунда аьлча Кадыровс а, ФСБ-но шу лаг лаьцний, шу царех ларлуш кхоьруш дуй а тхуна хууш ду. Шу хийцаелла отношени, хьалха шу муха дара, дистхила а ца дезаш, адамий дӀахьовса а ца дезаш, хӀинца куьйга кӀел волу мара а детталуш, шаьш шу уже хийцаделла, иза а тхуна хууш ду шуна. Цундела уже хӀинца не лакхарчаьрга, а лахарчаьрга боху ас. ТӀехь цӀий доцурш буй, тӀехь цӀий доцурш. Царна пока са гӀо дан аьтту хир бу шуна. Пока. Но по стандартной схеме. Полный расклад информации, абсолютно, стопроцентно, цхьа а къайла ца доккхуш информация хьаялар, тӀаккха вай программа защиты свидетелей ходатайствовать деш, вай далуш дерг дийр ду, далуш дерг далуш ду эр ду, дан ца луш дерг дан ца луш ду аьлла, дӀа эр ду, ма-дарра дуй, ма-дарра хьаьнца цӀений хила ма-деззарий хир ду. Адвокат ас болх муха бина Москва хаьттича а хуур ду шуна. Цкъа цхьаннена доцург аьллий, доцучу тӀехь цхьа хьийзадиний, хилла ца хилла, иза хуур ду вайн. Цундела массо а агӀо сийна цӀе летта бу-кх. Сийна цӀе латарх царна, гӀаьскхашна бохкабелларш, вай къомах, къоман лекаш лаьттачара охьабуьсуш бац, хӀунда аьлча царна хаьа, и къам шайца долчара дӀадаьллачул тӀаьхьа, и къам шайна дуьхьал даьллачул тӀаьхьа шайн дан хӀума доций. ХӀинцале цхьацца ахчанаш дуьхкуш, цхьацца хӀуманна тӀехь нах Ӏехабеш, вай чудогӀур ма дуй, вай Нохчийчу, вай Нохчийчу ма даьккхинехь, тӀаккха къамел кхечу агӀор хир ма дуй, и уже цунна шайна гуьйна нисъеш олу, цунна нохчо гуьйна нисъеш, шайн цхьа хӀума нисдеш бохкуш бу. Кхел йийр йолуш ю шуна. Путининий, Патрушевиний, вай ша волу генераланий кхелаш йийр йолуш ю шуна. Кхечу шушарана кхелаш йийр йолуш ю шуна. О дуьнен чохь массанхьа туьрмаш ю шуна, уголовный делаш ду шуна кечйина, туьрмаш ю шуна кечйина. Меттигаш юй, милли, мича, мила вигийта везаш хир ву. Одиозный террористаш буй, Патрушев, Путиний, уггар бу бохуш берш цара хьалабевлларш. Уьш Америкехь кхел йийр йолуш бу шуна. Цхьацца болу генералшна, цхьацца болчарна кхечанхьа йийр ю шуна. Англехь йийр ю шуна, кху Германехь йийр ю шуна, Францехь йийр ю шуна. Масса меттигашкахь самый йоккха грандиозный процессаш хир ю. По чину дуй, по важности, ши-ши Америкехь уггар важнанаш бийр бу, кхиберш бийр бу. Кадыровари, цуьнан гонахь берши ас бохург дуй, иза, и нах дукхахберш кхеле кхочур бац шуна. До суда не доживут. ХӀунда аьлча уьш шайчара дӀабохур болуш бу шуна, шайн гондахь болчара. Цундела шайн тӀехь цӀий доцурш буй, нохчий, цхьана агӀо цу юкъе нисбелла, цхьана агӀо шаьш Ӏехабелларш, тхо Ӏехаделлийра, тхо галдовлийра, тхан шайтӀа корта хьовзийнийра, тхо тхайн нохчийн къомаца а ду, тхайн нохчийн пачхьалкхаца а ду, тхо дохкодойла аьлла, тоба а деш, хьан тӀебаьхкинчарна вайгахь пока Кадырован ма къовлаяллара, хӀара канал дӀакъовлаяла мегаш ду шуна. Пока и вариант ю шуна. Да, шайна баа хеттарг де. Са, со нохчо хиларе терра, шуьга хаам бар ду-кх соьга. Так. Цхьа жима комментареш вуьйшур ю ас, ас кхин а дуьйцур ду шуна. Дуккха хӀумаш ду шуна вай дуьйцур долуш. Вайн хӀун хир ду, вай развитие муха хир ю. И развитие вай хир ю, мел нийса хир ю и, вай цунах пайда мел оьцур бу, иза вайх зависит деш ду шуна. Вай хьекъал кхачахь, вай кхетам хилахь цу хӀуманах, вай пачхьалкх а хуьлуш, дуккха а муьжгашкара, гӀаскхашкара рицкъ хьа а дерзадеш, церан вайгара дӀадаьхна долу лаьтташ юха а дерзадеш, дуккха а хӀума хир ду шуна вай, Дала мукъалахь. Но вай хьекъал кхача деза цу хӀуманна. Вай говза хила дезаш ду, тоьар ду. Дика Ӏехадира вай, дика Ӏехадайтар вай. Так, друзья. Аслан где-то в подвале сидит в Европе. Мегар ду. Так. Хьайн жизни иштта подвал ца гина кхо. Не будет пощады сотрудникам, иншаллах, говорит Артур. Иншаллах, победа будет за нами. Слава Украине, слава Ичкерии, героям слава. Аслан, брат, Ермолова мечта сбылась. Будь, Аслан, брат, Ермолова мечта сбылась. Будь мудрее. Со ца кхийтар YouTube РМЗ хӀун боху до. Предателей надо гнать отсюда, именно с Берлина. Сумая, шек дӀа ма довлийша, цхьа да кӀелхьарвер вац-кх шуна. Гражданство ерш буй, цаьргара хьаюгӀур йолуш ю шуна гражданствош. Гражданство а йолуш, гӀаскхашца связанный берш буй, шайн угроза ю аьлла хьа а баьккхина, шайн гражданство эцна нах буй, вайца бу бохуш. И ша вегга массарна тӀехь кечйина кейсаш ю шуна. Массарна тӀехь. Боккха болх хилла кхуза бинарг. Аслан, тӀаьхьа ца хиларх цара дакъа лаьцна вай вежарий байина, нах дуьтур дуй царна. Артур, цхьа а саг вуьтуш вац, информаци хьа ца елча. Информаци хьа елча, хьалуш йолу информаци хьаьжжина, вай объяснить дийр ду, тӀаккха вайн гуш хир ду. Иштта юридический практика ю и, ша йолу преступлени, вай хӀинца бан безаш болу болх, вай зафиксировать дан дийш ду ша дерг а, Артур. Вай юридический, правовой, вай пачхьалкх ю кхуллуш ерг, вай просто обидчий, чӀирший, дойнаший дац вай деш дерг. Вай кхуллуш ерг нохчий Ичкери пачхьалкх ю, нохчий маьрша, демократический правовой государство. Правовой вай конституци тӀехь яздина ду, и бохург низамца бохург ду. Низамца вай фиксировать дан дезар ду, цундела вайна шен цхьа процедура ю, цунна и процедураш вай соблюдать ян езар ю. Вайна лаахь, вайна ца лаахь, хӀинццалца гӀаскхаш, муьжгашан бохкабеллачара ницкъ дойтуш дара вайга иза. Муха до вайн гира? Ма-дарра аьлча, вайн юкъахь нехан нах бац, ма-аллара, вай муха до вайн гира. Цундела хӀинца по доброй воле ваьш хаза а хеташ, вай низам лара а деш, вай хьадаккха дезар ду. Вай дукха бӀешерашкахь вай маьрша дитина дац оккупаци Ӏийна. Цундела и правовой культура бохуш долу хӀума иза лахделла вай чӀогӀа, почти дӀадаьлла кхин. Вайн юкъера низам лардо вай, пачхьалкха уже мостагӀа ларалуш ю вай. Иштта дац и. Пачхьалкх вай ю, вай пачхьалкх нах ду. Вай пачхьалкх ца хилча, вай ларлур дац вайга вай къам. Цундела иштта дуьнено бӀешерашкахь цхьана хӀуманна тӀедеана ду хӀара дуьне, и государственное строительство, и пачхьалкх кхолларе тӀехь шен хӀума лардеш. Цундела вай оцу тӀехь дӀагӀур ду Дала мукъалахь. Так. Так. Шаманова надо судить только в Чечне. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Вай цу хӀуманна а ойланна, вай Котюрт хьа а валийна, мичахь хилла, цо и мел хилланчохь, цара нах мел байанчохь, вай цига хьа а валош, и меттигаш хьа а гойтуш цунна. видеокадраш гойтуш, вай Нохчийчохь Дала мукъалахь Шамановна жоп доьлур ду, Шамановга доьлур ду, вукхаьрга доьлур ду. И жӀаьлеш цу хене дийна йисина хилахь. ХӀунда аьлча уьш гӀовшен йойур йолуш ю и жӀаьлеш. Уггаре хьалха сайн цхьана шичина урс хьокху таьхка уьш ца дуьйцу вай. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам. Буьйса дика хилла, Дала веза мила. Аса у тебя гнев. Абсолютно. Я тахана санна со довольный ван а вац. Тахана тхан ден день рождения дара, тахана чӀогӀа дика де ду. Доцург ма дийца суна. Аса Рубати муха вай Делан даш Ӏадитийша, дӀадаьлла иза, дийцан даьлла, бӀаьзза а дийцан уже, дийца, ца дийца. Дияьлла-кх, дияьлла хилла-кх иза. И всё. И цу тӀехь мах хаьддина-кх массара а хӀораммо ший-ший. К большому сожалению. Оцу Кадыроварех бовда хьабаьккхина шорта нах ма бу Европехь, царна гӀо дайша цкъа хьалха. Мегар ду. Слава Ичкерии, Молдова тут. Героям слава! Молдова, приветствую. Ассаламу алейкум, Аллах Дала дика дойла нохчийн къоман. Амин, амин, амин. Да. А все сотрудники силовых структур должны ответить. Аслан, аса-м дуьтур дац сай цӀера байина вежарий. Артур, хьо хӀинццалц хӀун деш Ӏаш ву ала, и ца дуьтуш? И ма дуй вай бохург. Хьоьга и дита бохуш ма дац, я тхо и дита гӀерташ ма дац, я дуьту бохуш хьуна мичахь хезна оха и олуш а дац дера. И ма дац вай дитар цкъа. Кхин дуьтур дац вай. Вай и хӀунда дитар? Советский Союз юхуш хенахь, КГБ йоьгӀийра, ФСК название тиллина, чӀогӀа шаьш нормальный а бойла, цхьацца йолу шайн отделаш, уггар боьха отделаш дӀа а къевлина, политический сыск, кхеш дӀа а къевлина, уьш охьахевшичу хенахь, и ша йолу архиваш вайгахь яра шуна, вай Ӏедалехь яра шуна. ТӀаккха сатесар-кх вай, и нах хӀинца, вай керла пачхьалкх хилча, вай маьрша а дойлча, и нах вай къоман муьтӀахь а хир бу, тӀаккха дуккха а зуламаш дара дина, и зуламаша вай дӀакхайкхинехьарий, вайна юкъахь гражданский тӀом бер бара, хӀунда аьлча и нах дуккха а бара, хӀинца а бу уьш дуккха а. ТӀаккха цу хенахь вай сатесна дара-кх, цхьа даха, муьжгаша а дита а дитина, цхьа потихоньку дӀагӀур ду-кх вай аьлла цу новкъахь. ТӀаккха цхьацца болу оцу КГБ тӀе болх бинарш, ГРУ тӀе болх бина болу нохчий буй, уьш ара а бойла гӀазотехь дӀа а кхелхара шуна, тӀамехь, лата а леташ, гӀазкхашна дуьхьал лата а леташ, юха а ца бовлуш, къар а ца луш, белла а меттигаш бу шуна. Цундела и хӀума бахьана хьийзина, хӀинца вайна тӀехь хӀоттийна долу сурт дуй, вай дай арх ца тоьуш, вай сийсаз дохуш, сийсаз дан гӀерташ, сийсаз да гӀерташ, вайна тӀера хе чоккхуш, вайна тӀера, вай ша дерг дира-кх цара вайна тӀехь, ша долу хӀума дира-кх цара шайга далуш дерг. Дайарша хӀета-вета вай дуьйцуш дац, дукха ду вай дайарш дийцан дойр доцуш. И эксперимент страшный хӀиттина вайна тӀехь. Цундела хӀинца кхин буьтур болуш бац, вай нохчийн къомо буьтур бац, Артур, я ахь буьтур бац, я цхьанна нохчийн сага буьтур бац. ТӀаккха вай уьш вай дуьтуш ца хилча, вай уьш буьтуш ца хилча, низамца дай вай бохург ду сайн. Нагахь санна ахь ара а ваьлла, Артур, хьо хуьлийла, милла а цига хуьлийла, низамца ца деш, аша хӀума дой, валлахӀи, шуьга цаьргара санна жоп дуьйгӀур ма ду шуна. Вай пачхьалкхо, вай къомо. Низамца дича а долуш ма дуй и, хьо иштта ара а иккхина, сумо турт вала аьр, шалт вала аьр аьлча, мегар ду, хьо преступник ву-кх тӀаккха. Всё, вайна правовой культура юхаерза еза. И бохург ду бохург. А хӀинццалца Ӏадда а Ӏийна, а хӀинца ачча даьллачу хенахь, хӀинца уже шадерг хийцаделла долуш, хӀинца ас наплевал на закон бохург, юха а вайн хилларг юхадаийта гӀерташ бу. И дезаш бу шуна уьш гӀаьскхи. Вайна юкъе питана долийтина, вай вовшен беспредел вайга лелайта гӀерташ бу шуна уьш. Иза вай лардан дезаш ду шуна. Кхунах хӀуъа хила, и кхайкха а дийца а со ца хила, даг чуьра дӀа ма далийталаш, эй, нохчийн къам. Уьш ша вай юха а питана дайтина, вовшенга вай дайа а дойуьйтуш, юха а, хӀоршам адам мотт хууш а бац, хӀоршам кхетта а ца хилла аьлла алийта, уьш ша сатесна бу шуна. Цундела вай чӀогӀа дан мегаш йоккха провокаци ю шуна, стопроцентный провокаци ю шуна, и хӀума леладан дагадеанчунна, хӀинццехь дӀабоху ас и. ХӀинццехь. Цунна дӀахаийта боху шуна ас и. Иза чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду шуна хӀенахь. Иза бегаш бац шуна, бегаш бойтар болуш бац шуна, и оцу хӀуманна тӀехь. Цхьа а саг Кадыроварам по беспределу ду, вай по закону бегаш бойтар бу. Гергал вуй, хӀара вуй, дукха къахьеган вуй, дам, чуьра дукха нах байан вуй бохург дац шуна. Вуьтуш ма вац и сага, кета тӀе зафиксировать дой, кхел йой, цунна адвокат лой, хила ма-деззара защита а йой, шадерг дой, тӀаккха кхел еш ю. А доказательство до того дукха ю вай, что цхьа а церан шанс ца хилар. Цундела иштта сох нийса кхета-кх только. Так. Паччахь кхуш верг мила ву, хьан агӀонна тӀе хӀотта веза? Паччахь кхуллуш нохчийн къам ду-кх, нохчийн къам долуш ду, шадерг шуна хуур ду, лидерш бу, хьалхаболу нах бу, тӀаьхьахӀитта нах бу, шадерг идеально ду. Шадерг идеально, бакъдерг дийцича, суна ма хета идеально дацара, ма-дарра дийца деза, амма цхьа нерешённый проблема яц шуна. Цхьа нерешённый, решить йилар йоцуш цхьа проблема яц шуна. Вай пачхьалкхана дуьхьал. И дӀахӀоттае. Так. Аслан, хӀинццалц хьо санна Ӏаш хир ву Артур боху. ХӀинца шу дийца дуьйладелаш. ХӀан-хӀа. Аса цхьаьнниг цхьа а вуьйр вуй, сайн витинарг ара а иккхина чӀир нисйийр юй бохуш вац со. Кхийтий шу, и ю суна Артурна юкъахь разница. То, что царна наказание е еза бохург, цу тӀехь тхойшинна цхьа а разногласие яц. Цу тӀехь хир яц бохург дац. Ас бохург низамца дан деза бохург ду. И ду шадерг а. Ӏад Ӏаш ву дера, ара а иккхина, хӀинца закон нарушить деш, хӀинца долу, дӀахӀоттийна долу муьжгаш законца ара а иккхина, ши чӀир чу ца ялуш ма ваций? Цуьнан вай массеран а чӀир юьйцуш Ӏаш ма вуй, со, например, со, шу, шадерш а вай, иштта Ӏаш ма дуй вай. Аса ма и хьайн тахана, хьайга жоп дуьйгӀар дацара аьлла ма доди, и закон бохург ду ас бохург. Хьоьга а боху ас, Артурига а боху. И всё. Кхин цхьа а хӀума ца боху. Цхьа а кӀелхьарвалийта гӀертачи, я Артурина хьо хӀун деш, хьо кхеравелла Ӏаш ву бохуш ма вац и со. Ларло бохуш Ӏаш ву со, наоборот, шайн дагара ма хаийталаш, цу цӀа болчаьрга шаьш дагара, шайн дагара ма хаийталаш. Вай разведчикаш ду шуна, вай иштта ларлолаш бохуш Ӏаш ву со. Цхьа а чӀира хӀума нисъе ца боху ас, хӀунда аьлча смерть ю, ара а ваьлла цара, вуйр ву церан карванаг, цара юйш, вийн, дойуш лаьтташ ду вай, хаьа вайна шадерг а. ТӀаккха оха ша болу гӀуртан юкъе вай хӀинца 300-400 тысячи. Хьовсал, ас цхьа видео ладугӀуьйту шуьга. Сказать. Я Собар делаш, ас хӀинца цхьа видео ладугӀуьйту шуьга. Сказать. Я удивляюсь, но даже чеченцы столько воюют, там, ну, столько там добровольцев, ну, всё это мало, но нас почти 1 600 000, но из них, но хотя бы 300 тысяч, но 400 тысяч, но если я не знаю, сколько там из них выйдет там мужское, но население, которое можно отправить на войну, даже возраст не имеет значения, но всё равно, но вы должны быть на военкоматах, на тех структурах, которые сегодня воюют, полки, батальоны, ОМОНы, там, отряды, спецотряды, но вы должны быть, но просто стоять в очередях, но чтобы защитить свои семьи, сказать. Я удивляюсь, но Несмотря на возраст боху кхо, хьан возраст муха а елахь, хьан хӀуъа далахь а, ара а дойла тӀемаш бан беза 300-400 тысяча саг тӀам тӀе вахийта веза боху цо, 1 600 000 население ю боху, 300-400 тысяча тӀам тӀе вахийта веза боху кхо. Возрасте ца хьош, цомгуш ву вац ца хьош, 60 шо ду хьан, 15 шо ду хьан. Хезий шуна, 15 шо бераш ду шуна цо дуьйцурш. Бераш а ду шуна, шен бераш цундела дахийтина шуна цо цига. ХӀинца даха а дахийтина, хьовсал, сан бераш а тӀом беш дара, хӀинца шу бераш дӀадаха деза, сан бераш хӀун аьлла динарг плен хьа а лаьцна, хьабалийна аьлла, цхьа спектакль гайтар-кх вайна. Иза цунна лелош ду шуна, царна хаьа шуна шайн дерг дӀадаьллий. Церан они будут до конца шай вай чу а хоьхкуша цхьана дийнахь багӀа, и шадолу къам дӀадалийтар долуш бу шуна уьш. И ю накладываться еш йоккха проблема. Амма и проблема церан а хир ю и йоккха. Вай дӀаоьхуьйтуш берш, кхин берш бойур бу цигахь. Амма Вай хӀинца кхета а кхетта, вай массо а агӀо цига ца доьлхуш хьовса деза, ца даха хьовса деза вай. ШолгӀа делахь, вай массо а агӀо кийча хила дезаш ду, тӀедогӀуш долу хьолан кийча хила дезаш ду шуна вай. Так, цхьа жиммал окху YouTube чуьра юьйш вай комментареш, юха дуьйцаш, охьадоьлла вай. Так, Шавиг Маш ма вала. Аслан, мила яга йойла баха ахь пехотинцаш? Баха. На земле чеченской нет места для живых и мёртвых из клана кадыровцам. Знаешь, Буьрса Борз, клан кадыровцаш бац хьуна кхузахь цхьаъш, цу тӀехь чекхдолуш дац шуна. Муьжгашца мел вега ву шуна. Например, тахана Янгулбаев вар бу, хьа а баьккхина, тахана церан да, цо куьг ца таӀадича, Янгулбаевера да вуй, Сайди бохуш верг. Цо куьг ца таӀадича хенахь, кхел ца еш, Верховный судья волуш Ӏийна саг ву шуна. Дуккха а зийнаш дина семья ю шуна. Тахана вай нохчий байракх тӀе арабский шахада а яздина, Ӏарб матталахь, цунах цхьа тема а йина, вайна хьан чу а баьккхина болуш бу, кхиберш и санна берш бу. Вай хьал вай карахь ду, вай ваьш нисдан дезаш а ду, вай вайга бен нислур долуш а дац. Так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Лезгин. Всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь. Так, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, Мансур. Так, Аслан, в Европе много чеченоговорящих колбасников, которые молятся на Путлера и на Наки Ямбаш. Хаьа суна, дера хаам хаьа. Так, всё верно, и будет в Чечне свой Нюрнбергский процесс. Дала мукъалахь, Дон Цезарь, Дала мукъалахь. КӀентий, срочно металлоискательш эца еза. Металлоискательш ма йийцийша, деши ма дийцийша, вай муьжгийн лай бийцийша, уьш жоьпе озабар. Цара информаци гулъяр и дийцийша, и ду шуна главный. И аш шуна и металлоискатель карийна, и дашо цара дӀалечкъина йолу антиквариат шуна уьш карехь а, уьш казна охьаехка езар ю шуна, уьш цхьанний дац шуна, и нохчийн къоман ду шуна, цара мел лачкъийнарг нохчийн къоман ду, нохчийн къоман казна юкъа охьадилла дезар ду и. Лезгин, когда будет стрим на русском? Дай бог, завтра, Лезгин, завтра. Так, как Ванёк говорил, помните, Аллах Акбар не так страшно, а вот когда ма вахийтаниг же, тут уже всё. Аслан, и муьжгийн пачхьалкх ша ларучух, гӀийлачух пачхьалкхах леташ Ӏедал ду, цундела вай мел хила мегар дац, само еза аьлла хета суна. Абсолютно нийса боху ахь. И муьжгийн цхьа пачхьалкх а яц шуна. Кху дуьнен чохь конкуренция наций ю. Ша йолу пачхьалкх вовшанца къовсел ю шуна. Цундела вай даиман хила дезаш ду шуна чӀогӀа. Даиман вай къам иштта хилла ду вай, но цхьа низамца вай цхьа выстроить дина отношенеш дуьнен юкъахь цхьа дика болх, болх цо баӀ, болх цо ца баӀ, цо дуьнен юкъара низам дуй, цо и долуш ду. И жима пачхьалкхашна алсам оьшуш а ду яккхий пачхьалкхашна, яккхий пачхьалкхашна иза и ца хилча а шен луъург хьалеладеш. А жима пачхьалкха хотя бы цуьнга кхайкха йиш хуьлу. ТӀаккха вайгахь ницкъ а хилча, вай говза Америка хуьлийла, кхин йолу пачхьалкхаш хуьлийла, вай цаьрца юкъаметтиг нисса а йина, цаьрца вай юкъаметтиг ларъя а хууш, вай дӀадоьлхий, вай дуккха а вай хӀума далур ду шуна, Дала мукъалахь. Так. Дальше. Юьйшар вай шу комментарий. Ас даже юкъа юьйтар ю шуна, вежарий. Так. Германия полностью разрывает отношения с Рашкой, говорит, Чечня не Россия. Да, Германия чӀогӀа дика хьайогӀуш ю, бӀаьрг ма гӀуй кхунна, дика хьайогӀуш ю Германия. Тхо 2016-чу шарахь митинге, Берлинехь митинг еш хенахь, Путин террорист аьлла цхьа плакат айинийра вай. И айича хенахь, сой, сан ваши, суна немцу мотт цу хенахь хӀинца а чу ла ца гӀара, Полицейскийчо дӀадаккха элира и сурт. ДӀадаккха, дӀадоккхур дац шу, Путинех кхоьру и террорист ву, ас шуна доказать до, лаа, шуьца кхийла а вогӀу со и доказать дан бохуш, со цаьрца перевод йойтуш къийсавелла, къийсавелча, тхуна да диган, плакат дӀаяккха иза важа аьлла, мегаш дац, типа президент страны России ву аьлла. Цхьа хӀума хьовзийна, юха цхьацца юккъе цига хӀума а даьлла, мел дара, 800 дара, 900 евро. Скидка а еш, къахетам беш, штраф туьйхира тхуна, кхийла а диган. ХӀинца дӀаяьлла полностью. Шайга хӀинца массара а боху и террорист. ХӀинца и тхайн 800, 900 евро хьан дегӀо дагахь ву-кх со. Так, Аслан, Дала диканца дукха войла шу, Дала декъал вайза. Де реза хуьйла, де реза хуьйла, Эди. Тахана тхан де 75 шо кхеча. Так, Дала дукха войла, Дала латта войла кхин тхуна. Так, Слава Ичкери, героям слава! Ни одного беженца из Дагестана не оставили без внимания и опеки, дац? Хьо шайгӀу моьтту суна, къамел-м ду ахь, хьо шайгӀу волуш санна, однозначно, утвердительно. Цхьаъ хууш-м дуьйцу хьуна ас, All Freedom. Цхьаъ хууш-м дуьйцу хьуна ас. Аслан, те комменты, которые ты читаешь, что-то не видно у меня, бо Мансур Мак. Мансур, оцу лакха тӀехь, чат тӀехь лаьтташ все сообщения ду хьуна. Чат аьлла лаьтташ дерг а ду хьуна, интересные сообщения ду хьуна. Интересные сообщения хир ду хьуна хӀинца лаьттарг. И тӀе а таӀаяй, бу а чат, видны все сообщения хьуна. И тӀе а таӀийча ша йолу сообщениеш гуш хир ю хьуна. Так, аса охьа луьйш чунара. Аслан, не всем, которые выставляют себя под флагом Ичкерии в Европе, можно доверять. Есть среди них, которые сотрудничали с кадыровским режимом. У них цель одна: вникнуть в будущем во власть. И дукха вай дуьйцург, Мансур. Дера ду, уьш мел дукха баьржам бу, хьай шуна. Боккъал берш бу и цӀеннаш. Уьш оцу Россино хьал дуьйна, и цӀера гергал нах ша век обложить вина, легаш лаьцна, меттах вала йиш йоцуш, цӀера нах бойур болуш, ша вуьйр волуш, кхин хир долуш, иштта, хьавогӀучу халчу хьолехь ду. Тысячами бу шуна иштта нах кхузахь. А вайна хьагуш берш, дукха берш, Россино трогать ца беш бу. ДӀа а боьлхий, кхузахь Ичкери бу шаьш, хӀара ду, важа ду бохуш къамел деш, дӀа а боьлхий, российский посольство чу а боьлхий, российский паспорташ доху. Цу российский паспортца Москва боьлху, кхин а до, важа а до, шайн дӀа а боьлху, хьа а боху, гергал нах цӀа а оьгӀийта, хьа а оьгӀийта. Цундела, цхьа громкинаш буьйцу ас, ша беш ца буьйцу ас. Цундела, сема хила дезаш ду вай. Сема хила дезаш ду. Аслан, по TikTok целую неделю выбирали президента, кроме тебя, что это было? TikTok чу хьаьржам президент, хаза президент там ву, и мас. Так. Чечен 95, Мухаммад Мачинц 95. Аслан, прости, не могу убрать 95, но я уберу. ДӀадаккхалахь, Чечен, уьш дац суна, вайн чӀогӀа оскорбление ю шуна, и шуна хиъча дац. Вайн цара или вай ваьш тӀелацар, и ду и оскорбительно. Цара-м шайн лугӀаг ала олуш, вай террорист, бандиташ, вай вовшан дойзанчу дуьйна дац, цу муьжгашка вайн цхьа цӀераш тоьхуш Ӏаш ма бу иза, цундела цара аларан проблема яцара вай, вай ваьш тӀелацар ду-кх и проблема. Те. Дела реза хуьлда, Света Светина, Дела реза хуьлда. Амин, Дала дукха войла. Круто, субтитры онлайн английское. Да, субтитры есть на английском, чё-то я не знаю. Асан але ма йогушу Кадырове. Он весь народ погубит ради своих шкур. Дера хьожарам ву иш, кубик Рубик, шига далуш дерг де, хьош валшам ву и. Асан и болтологи тергал ма яхь шайх, шай бат гайта ца баьхьаш болчу наха хьега хьо, хӀун деш ву багӀар, ледара къамел ду. Бахьанаш долуш а хуьлура иза, Чечня не Россия. Иштта нагахь бехк боцучунна кхочуш. Аслан, Далла де, так, массо а войла вай. Так, вай хӀинца окху чохь хьовсур ду вай, хӀун олу кхунах. TikTok чохь. Так, Аслан, и Дёнбургехь кийлехь дукха ма бу и кадыровцаш. ТӀаккха, Артур, хӀун дан воллу, хьан ван воллу? Жизни тӀаман дакъа ца лаьцнарг ша верг тӀемало хир ву хӀинца. Руза, абсолютно точно. Уже вуй хаьа хьуна, йиша. Дера ву-кх, мел чӀогӀа бу хаьа шуна. Уже суна комментареш чохь язъеш а бу шаьш чӀогӀа тӀемало бу. Суна ма хаьа, ша волу тӀемало мила хилла. Хьалха ца хаьара суна, мила ву, хӀун ду, мила ду. ХӀинца дуккха хӀума ма хаьа вайна. Суна дагадогӀу со а вара оцу митингехь. Вара хьо? Да, цу хенахь шийла де дарий, бакъдерг дийцича. Цхьа жиммал цара харцо йийцара вайга, бакъдерг дийцича, полицино. Апти Бисултанов нереальный поэт, он очень много достоверной информации написал о Чечне, чеченцах. Да, Апти Бисултанов, вай ала хӀума дац, бакъдерг дийцича. Так. Ассаламу алайкум. Буьйса беркате йойла. Ва алайкум ассалам, Зейнаб. Шу йойла. Цкъа шен къоман ямарт хилар никогда тешаме хир вац, дера хир вац. Имма бакъ ду хьуна. Нохчий, это, наверное, потолок 1 миллион, чтобы мы не превышали, они убивают нас разными способами. И дӀадаьлла-кх шуна, Дала мо. ХӀинца вай окху кӀур юкъера арадовлий, хӀинца вай Украине дӀаоьхуш ма буй, хӀинца 300, 400 тысячи возрасте ца хьош, дӀабахийта шен бераш а гайтина, 15-16 шо кхаьчна долу и бераш, цӀож гайта а гайтина, вайна хӀинца вайнаша а дӀабига гӀерташ бу уьш. Цундела пока дӀадаьлла дац шуна, амма дӀадер ду шуна. Вай ша долу нохчийн къам цара дехьа, уьш кӀелхьарбовлуш бац шуна. Цундела вай задача уггар атtanаг юкъа дийна диса хьовсар. И юкъа вай задача. Атта, окху положение атта боху. Так. Со хьан ца веача, шу дац цигахь, боху Артуро. Артур, вана хьо хӀу лууш ву, кхечу ма вац со. Цкъа низам долчохь дӀа а вахана цхьа чӀираш уьйцур ю боху, тӀаккха хьан а волий хьайга чӀир эца кхузахь бу боху, цигахь хьо волчохь цхьанхьа боцуш, кхуза кхаччалц хьан веана хир ву. Со цхьа а вен гӀерташ вац. Со цхьа, ас боху, со дӀабохуш ву. Окху ручки царна бе, ас болх а бийр бац. Суна кхин болх бан лаа а ца лаьа, кхетий, суна эффективно ца хета кхин болх, хӀара боцург. Кхетий, хала бу хӀара, беха бу хӀара цхьа, но хӀара зато железобетонно бух болуш болх бу. Дац? Цундела хьайн лаахь а волий, хьайн деш дерг де, соьга хӀума де а ца бохуш. Хьо интернет чу а веана, ас хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш, къамелаш деш волуш. ДӀа а вай де тӀаккха. Гамбурге кхаччалц ван а ца веза, хьо килли кхача а ца веза, хьо волчохь а хир бу хьуна уьш, дӀа а са а хьо хьаьжчарна просто. И ду-кх шадерг. Аса и плакат аукционе яьккхина, йохка еза. Йолуш ма ю шуна эцу чохь Ӏуьллуш. Так, ассаламу алайкум, ака. Ва алайкум салам, Шулдамаг. Биргал мичахь дӀалачкъош ду цара и деши, хууш стаг вуй кхузахь? Уьш ца дуьйцу вай. Слава Азову, слава Шамилю Базаеву, бо. Героям слава. Аслан, цкъа суьйли ваьлла Ахьмад бохуш, Украинехь, суьйли батальон, 14 шарахь дуьйна тӀом беш ю бохуш. Хьуна хӀумма хаийта цунах лаьцна, чӀогӀа эфире ваьлла и накъост. ХӀан, суна и накъост гина ву соьца Facebook чохь, друзьяш вара иза, ас дӀаваьккхира и друзьяш волчара. Иза тренер ву ша бохуш хьавеана Украинехь, тренер ву бохуш. Цкъа цхьа батальон цуьнан ю олуш ца гӀеза суна. Цо цу тӀехь цкъа и бераш тренировкаш, спорт и яра цуьнан даиман цу чохь хилларг. Вайса суна ахь вуьйцург мила ву хӀинца, правительство ву ша бохучо шена юххе вогӀуш цхьа, мега мел верг хьалгулбеш бу кхара. Суна мила ву ца хаьа, абсолютно не вызывает доверия ду-кх ас, сомнение ю-кх, личное сомнение. Ас цундела дӀаваьккхира-кх сайн друзьяш волчуьра Facebook чохь. Наткнулся на старый ролик телефониста, где он Ахьяда Идигова рекомендует как неприемлемого в принципе. И мила ву теша телефонист ахь вуьйцург? Ну, Тузик вуьйцу я, Джохар? Так, нохчаша Рембос санна повязка йихкина, пулемёт эцна ара ца ваьлча, кхечу агӀор деш дерг дош ца хета. Ца хета. Тахана барт хила беза вай, вайна вовшашна мел чӀогӀа ца дезахь а. Делахь, суна ца безам ас дӀааьлла ду шуна, соьца гӀоьртина цхьа хӀума дац шуна, муьжгашца вай маса ца хуьлий, суна лийнарг а вуй, окху чохь суна комментарий соьга ца яздеш, суна дисина дац шуна, сан цхьана секца цхьа а дов дац шуна, сайн нохчийн къоман дуьхьа, сайн тӀеуьттуш долу сурт дуьхьа. Ас массарна а со къинтӀера ву шуна, муьжгашца санна шу связь юй, тӀаккха бехк ма билла, сан аьтту бац. Суна ваххабист бен вац, каратист бен вац, пацифист бен вац, цхьа а бен вац суна. Суфист вац, цхьа а вац. Муьжгашца связь суна ца еза. Цуьнца суна хаьа цунах хӀун хилар вайна. Вай цунах вай масал эцна, вайна хилларг вай диц ма ца делли. Вай цкъа и муьжги хьан чу баьккхинчу хенахь, вай царна юкъе а дахана. Цара хӀу кхуллуш йолу структураш юкъе а дахана, вайна гӀо дийр ду аьлла юкъа дахана, иштта гӀо дира. Но цара гӀо деш берш гуча а бохуш, уьш байа а бойуш, уьш дӀа а бохуша, гуча ца бохуш берш бисина, ша берш а вайца воцург висира цигахь. Цундела цаьргахь ресурс ю, цаьргахь хӀилла ду, цаьргахь зулам ду, цаьргахь рамкаш я а яц, ограничение. Цхьа а любой хӀуманна тӀехь, да, опыт а ю церан. Цундела вай цхьа чӀогӀа спецслужба а йолуш, гӀарчӀара многогодичный, многодесятилетиями, вековой спецслужба а йолуш, ну, вековой, ам гена гӀулари, хотя бы цхьа 10 шарахь, 15 шарахь, 20 шарахь лаьтташ вай офицерш болуш кхиъна, патриотш болуш, шаьш вулийла догӀуш, проверенный дац вай спецслужбаш вай хилча, тӀаккха ловза мегар дара цаьрца. Вуьшта сан маст яц, со ловзар вац. Аша бехк ма билла, хала ма хета. Со цхьа, со оцу тӀера ца вогӀу шуна просто. Иза принципиальный момент ю шуна. Ну, кхидӀа дерг любой хӀума обсуждать деш ду шуна, ас любой хӀума дийр а ду шуна, вайна уьйшаг, вайн пайда дерг. Со бохург, ас со бохург, и дан а дац шуна, и юхатоттуш ду шуна, вай гӀуллакх хьалдала дийш далахь. Просто оцу меттехь уже вай гӀуллакхан зе ду и хуьлуш дерг. Цундела дан и ца мегаш дерг. Не потому, что суна уьш ца безий, безий. Вайн зе хир дуй суна хаьа, хилла вайн уже зе. Всё. Я в этом не буду участвовать. Никогда. Дала мукъалахь. Ну, цхьа супер суна, цхьа аргумент ялийна, цхьа хӀума хила. Посмотрим. Вуьшта муьжгашца я никуда доьгӀна. Муьжги лайшца. ГӀаьрса воккхавелла ца хилча, уьш вайна мегаш бу. И ду-кх и, и ду-кх ас бохург, СЦ. И ду-кх ас бохург. Так, тахана маршонна кхийдаш болчара барт хилахь, вай маршо йоккхур ю. ХӀинца хьовсийша, вай хьал муха лаьтташ ду хаьий шуна? ХӀинца пример хилийта, масала, иштта точно хир ду бохург дац шуна, но приблизительно иштта хир ду шуна. Тахана Путин точно Гитлеран некъ дӀавуш ву. Цо ша хаьржина бу и. Цхьаммо харжа бохуш хаьржина бац цо и. Боьха убийца Гитлера, Сталина, Андропова, кхин дӀаволу ша волу и террорист, убийца массовый. Церан некъ бу цо дӀавуш берг. ТӀаккха юха иза конец хир йолуш а ю. Россино хӀинца бохург, шаьш муьлххачу а агӀо хӀуъа дан шаьш реза ду шуна. Крым дӀало шуна шаьш. Дина Украина мукъа а йоккху шуна. Шаьш Ӏаддита, шайн пачхьалкх йогӀа ма е боху. Шаьш оцу тӀехь дита. Муьлхха хӀуъа дан реза бу-кх уьш. Кадыроварий, царна гондахь мел берш, цу Украине тӀом бан мел вогӀучу, церан ша йолу архиваш, церан ша йолу преступленеш, уьш шаьш а ФСБ-ну, Москва-ну, я дӀаелла шуна уже, я 100% дӀалур йолуш ю шуна. Я уже дӀаелла хила мегаш ю шуна царна. ХӀунда аьлча болх чӀогӀа бу беш, гурам ца хаьа суна, аса дагадогӀу шуна, аьлла, гура а хӀоьттина цара упрашивать дичу хенахь цара простить бан кхоьру со, американцаши, англичанаши, уьш простить бан кхоьру со, бала дагадогӀу шуна. Так вот, лаьтташ бу шуна гурахь. Умалять деш бу шуна. На любых условиях. Кхин тӀе вахийта саг ца хилча шайна хьал африканский президент вуйча, и шадерг просто так дац шуна, шадерг. Муьлхха хӀума шайн пачхьалкх йо ма е шаьш, шаьш до ма де, дӀа ма даха шаьш бохуш, умалять деш бу. Вопрос, Дала мукъалахь хийцалур дац, конечно же. Ну, вопрос хьагарехь, принципиально кхин доверие яц, тешам бац, предал. Путин, Патрушев шайга белла тешам байна, дӀабаьккхина. Всё, и ду эцу Эшпано деш дерг. Репутаци всю жизнь накапливать йо. Юха цхьана дийнахь, цхьана кӀирнах уничтожить йо полностью, цхьа дешца суна пачхьалкхим, цхьана шарахь, цхьана эха шарахь уничтожить йо. Россияни и иштта яцара иза, хӀинца цо до того ша дег диркъ цо абсолютно нагло, бесцеремонно, подло и дин ду. Цундела уьш сагга а вуьтур волуш вац шуна, уьш Россия хьагачу суртехь, может быть, там, екъа а екъана Россия цхьацца болу генералаш уже сиха бийлина, уже берт бахана, шадерг а цхьана агӀор дӀадерза хьовсур бу уьш, цхьацца берш. Но не все и не каждый дац. Иштта дӀадер долуш ду. Цундела всё будет Ичкерия. ДӀадеркъ шуна цаьрца дерг. Аслан, некоторые твои ролики показывают ошибку. С чем это связано? Я давно поменял местоположение на Германию, и чтобы ещё раз подписаться на твой канал. В 2019 году твой канал не был запрещён в России. Лезгин, брат, я сегодня стрим делаю на чеченском языке, поэтому я не буду так часто тебе отвечать. Ну, я не знаю, в чём причина, просто я не знаю, в чём причина. Просто поменяй на США, например. Я вообще советую вам всем поменять настройки на США. Так, кроме тех 2-3%, кто служит России, остальные все хорошие. Нельзя служить русне и оставаться при этом человеком. Аслан прав, от таких нужно отворачиваться. Суна цхьа суьйли ца войза, я хезна вац гӀаьскхашна дуьхьал леташ, имам Шамалс гӀаьскхашна дуьхьал малиет аьлла, весет дина суьйлашка. Дина иза весет цара цул тӀаьхьа кхочуш дина ду, леташ а бац. Цундела вай Кавказ объединить ян езар ю шуна. Иза а хир долуш ду шуна. Амма уьш россиянаш бу, вай нохчий Ичкери пачхьалкх йолуш ю. ТӀаккха вайна юкъахь проверенный нах бу, царна юкъахь кӀезиг бу ишттанаш. Вайн просто хӀинца пока хезаш бац, и ша болу нах, и ша беш хезар бу шуна, гура бу шуна, ша беш ца га, гура бу, хезар бу. Суьйлашна юкъахь и бац. Цундела вай цхьа хӀума дийцир дац. Диканиг дийцир дац, гӀонаг дийцир дац. Дала мукъалахь. Вай кхуллуш ерг ма ю пачхьалкх, вай кхоьллина йолуш йолу пачхьалкх ю вай дӀагӀуш ерг. Это не шутки ду. Так, суна ца, так, Аслан, хьо некъахь оцу Путин, Собчак ма чӀогӀа хьаькхна лелош ю. Некъахь оцу Путинс и Собчак ма чӀогӀа хьаькхна лелош ю. Может, это операция преемник для Путина, а зуда президент хӀоттийна, тхол даккхий демократаш дан дац аьлла. Может быть, ну, суна хӀун хетий, Собчакига дӀалур ю аьлла ца хета суна, агент ю, ну, вероятность там, ма дидиш, исключать йийр яц вай. Суна кхузахь болчарна гӀо дан яйтина хета-кх. Просто шорта хӀинца Максим Кац бохуш ву-кх цхьа, Измайловс чу а хаавина цхьа аьшпаш буьттича, цаьргара жоп доьхур ма ду, Измайловигара жоп доьхур ду, тахана вай нохчийн къомо де дезаш ду. и санна болчу нахана. ТӀаккха цу Каца дешна ас тахана, Максим Кац бохуш цхьа шайтӀа ду-кх цу чохь. Цо боху, цунах лаьцна ду, что чӀогӀа ахча долуш ву. Мичара ду кхуьнан ахча? Иштта миллионаш хила йиш йолуш ма вац. Покерехь ловш, интернет чохь покерехь чӀогӀа дика ловш, цуьнан миллионаш ду боху, чӀогӀа мультимиллионер, долларовый миллионер ву. А и хӀун ду? Хьоьгахь миллионаш ду, хьан аравала йиш яц, со финансировать ван везахь. Вайшиъ охьахуу покере ловзий, цхьа клуб йой, цхьа интернет чохь. ХӀума бахьана хьовзадой, клуб йой, а, тухий суна проиграть доккху миллион, 2 миллион, иштта финансировать до. Иштта аьлла хийтира-кх суна, аьлча Кац, Новая газета, Измайловс лелош ву, Измайлов ГРУ вала, ФСБ вала ву, цундела вайна хууш ду-кх мичара, откуда ноги растут. Иштта хӀумаш леладо цара. Леладийр ду цара. ХӀора ша-ша спасаться деш ву, гӀаьскхи генералаш буй, гӀаьскхи генералаш, полковникаш, хьаькамаш, чиновникаш, ша-ша олигархаш. Каждый пытается спастись сам. Боккха болх бу цара арабаьккхинарг, боккха болх бу цара лелош берг. Ну, посмотрим, да. Так. Маршонан кхийдочарна юкъехь. Так, бийр бац простить, сто пудов вайн барт хилахь. И бу-кх вайн безарг, вайн барт беза, но вайн барт сен тӀехь беза? Давайте, вай барт, вай 92-й год Конституции, муьжгашца вай маса ца хиларе. Всё, кхин цхьа а хӀума дац-кх вай пачхьалкх, и ю-кх вайн. И ю-кх вай Украину признать динарг оккупированный, и пачхьалкх ю вай признать динарг. Массарна а ша верг переобуваться деш ву, селхана цхьаъш хилларш, кхин хилларш. Ну, короче говоря, вай болх бан безар бу-кх вай. Оцу тӀехь хьажа хьовса хьовш. Ӏовдал къамелаш ца дахь. Ӏовдал къамелаш дан а ца деза, сема хила деза, хьовсий, дӀадийца гӀерташ ма вари со. Второй мировой тӀом дӀабаьллачу хенахь, иза Путинца Гитлер санна верг ву аьлла, цу тӀера волавелира со. Второй мировой тӀом дӀабаьллачу хенахь, Россия, Германия, ну, нацистский Германия, ну, дукхачу пачхьалкх санна зе динийра. Дукха считающий, дукха предъявляющий яра. Дукха зенаш хилар Германин эшначул тӀаьхьа. ТӀаккха царна массарна юкъера баьххана жуьгтий бара. Жуьгтий, цигонаш. Уьш бара только потому, что уьш жуьгтий, цигонаш бу аьлла. ХӀинца вай цхьацца болчара жуьгтий ца безий бохуш къамелаш ду-кх. ХӀун бахьана ду? Ца хаьа суна царна ца безар, шайша хӀоранна выживать деш бехаш бу уьш. Просто Ӏарбошна уьш ца безар, там, иранцашна уьш ца безар аьлла леладар. Бу нохчашна цара дина зе дац, как евреи, да? Вайн зе деш, гӀаьскхи нохчий ма хили царна юкъахь. Юха и пачхьалкх кхолла а йина, и пачхьалкх кхолла а кхоьллина, оцу иза кхел еш хенахь, оцу кхелехь уггар цигонаш дӀатеттара, и ду шуна вайна хиндерг а. Я вай цигонаш хир ду шуна, я вай жуьгтий санна кеп хир ю шуна вай. Цигонашна дика хӀух хилар, хӀой Германехь шайна ма тов а шу цигонашка хӀума аьлла йиш яц хӀинца. Но жуьгташна хӀун хилар, ну, цигонашна пачхьалкх ца йийцар, но всё равно буьйцар жуьгтий, Холокост, хи дина зе. И ша жуьгташа дуьйцуш ма дара. Иза дан дезаш ду вай. Вай хьекъал а кхаьчча, вай барт а хилла, вай цу хӀуманна тӀехь вай дӀадоьлхий, вай пачхьалкх хир ю шуна, современный технологияш хир ю шуна, современный герзаш хир ду шуна, вай союз Америкой, Англией, Германией, Францией, массаьрца а хир ю шуна, без визы лела йиш йолуш паспорташ хир ду шуна вай. Вай хьекъал кхачаре тера хир ду шуна и шадерг а. Вай хьекъал кхачаре тера. Цундела вай хӀара процесс дӀа чекхйолуша, становление государства, правовое государство вай дӀахӀоттеш, вайна оцу кхела юкъе вай кейс юй, и самый большой главный кейс ю, и цу юкъе йогӀуьйтур йолуш ю. Да, победитель Советский Союз был, да, там победитель Соединённые Штаты, Франция, Англия, охьаховшар кхуьш цунна. Это было. Но цу юкъе йогӀуша и еврейский кейс яра. Иштта вайнаг цу юкъа йогӀа йиш ю. Вай дуккха дайана цара, вайна дара динага метта хӀотталур дац цара, вайна тӀехь хӀоттина долу ирча сурта, вайна хӀинца хаа ца хаьа шуна, дукхах болу нохчашна хууш а дац шуна, вайна ца вайна тӀехь динаг, вай хӀара кега а деш, кхунах роликаш йохуш, кхунах кинош йохуш, хӀара шадерг дийца а дуьйцуш, кхел а еш, шадерг деш вай хьадогӀушана, тӀаккха хуур ду вайна. Дукхачу нахана ши бӀаьрг хьабеллур бу, мича тӀедеана, хӀун хилар. Дала мукъалахь, вай хьекъал кхочур ду. И уггар цу жуьгташа дечул а, цаьрга дан деллачул а гӀолехь, церан опыте а хьовсуш, цигонийн опыте а хьовсуш, кхечу къаьмнашийн опыте а хьовсуш, вай кхин а чӀогӀа гӀарчӀаьлла дӀа а хӀоьттина, вообще виза йоцуш, почти муьлхха а пачхьалкхе дан йиш йолуш, паспорташ долуш, инвестицеш долуш, гӀазкхи вайна 1 триллион долларов ахча долуш бу шуна. 1 триллион долларов. ХӀо вай миллион валахь, по миллиону долларов на каждого человека. Вай 2 миллион валахь, по 500 тысяч долларов эган чохь дина долу берана тӀехь догӀуш ду. Цкъа зарас хьалур долуш дац и, может быть, шадерг ахчанца а лур дац иза. Амма иза муха хир ду? Иза 20 шарахь, 40 шарахь, 50 шарахь выплачивать дийр ду. Может быть, вайн цунна дуьхьал кхин цхьацца хӀумаш хир ду. Дуьйцур ду вай. Свет, газ, иза-м шайга освобождение от налогов. Дуккха хӀума хир ду вай. Амма вай барт хила беза, вайн хьалхабевлларш цӀена хила беза. ХӀунда аьлча мощный событияш ю-кх вайн хинъеш. Ну, чаша весов, терз истории, терз вай агӀо. ОхьатаьӀаш ду кхинца. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх нохчий. Дала и диканиг дойла-кх кхунах. И бохург дац шуна, атта хир ду бохург дац шуна. Я вайн юкъахь жуликаш хир яц, я вайн юкъахь гӀо нах хир бац бохург дац. Иза даиман хилла а ду, хир а ду. Псевдопатриоташ хир бу, шадерг хир ду. Но вай кхин а чӀогӀа болх бан беза бохург ду. Уггар хала хан ю шуна хӀинца тӀекхочуш, хӀинца шадерг а аттача ду аьлла дийцира-кх ас, наоборот, уггар хала хан ю шуна хӀара. ХӀинца вай болх бан, не просто критиковать, церг балда лаьцна дац бохуш, оьгӀаз-оьгӀуш Ӏаш, хӀинца болх бан безар бу. ӀийгӀа а ца луш, воккха а ца луш, кхин са а ца доӀуш, дуккха хӀума ду-кх вай дан дезаш, кӀентий, йоӀарий, кӀентий. Так. Да, TikTok чохь юьйш вай цхьа жима камера. Так. Почему Европа и Америка не признает Ичкерию? Признает, мутный. Цхьа шеко йоцуш признает. Украина, ну, признать дийр дац бари Украину. Шайгара дина аьлла хета шуна. ХӀинццал цунца дира цо. Хамство — это признак слабости. Так, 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 так. Аллаху бакъдолу. Амин, амин, амин. Так, давайте, охчу юьйш вай комментарий шинца. Вай барт бу-кх любойчуьнца, 92-й, 92-чу Конституци, низам тӀехь валахь, ИГИЛ чу ца яйча. Муьжгашца алийша, Чечня не Россия, иза тӀе тухийша, муьжгашца маза буй, иза вайца боцуш хила дийш ду вай. Иза муьжгашца маза хилар, иза дика дац. Иза юххе дита йиш яц шуна. Я бы сама отдала и золото, и бриллианты, всё, что у меня есть, за такое возмездие, которое он заслужил. Я верю, что настигнет его это неизбежная кара в ближайшее время. Дала мукъалахь, Марина, Дала мукъалахь. Одобряю, надо действовать строго с Конституцией Чери. Абсолютно точно, Шульдамаг. Полная зачистка под русской ФСБшной гибни, в том числе и бородатые филиалы, и восстановление демократического государства Чери на основе демократической конституции Чери 92-го года. Джохар Дудаев. Да, Джохар. Конституция 92, статус утверждён. Аслан, Кавказский союз бохуш цхьа структура лаьцна хӀумма а хаьа хьуна? Ца хаьа, ну, уьш масана ю уьш союзаш, цара кхуллуш хӀинца цхьацца новый хӀумаш хир йолуш ю кхуллуш. Цу юкъе, новый кхуллуш йолу структураш юкъехь цӀеннаш хир бу шуна, цӀен боцурш хир бу шуна. Вай ша верг меттах вала везаш ву шуна. Опять же, и ма дуй вай боху, вай ваьш динарг бен цхьа хӀума хир дац шуна. Я цигонийн некъа тӀехула гӀур ду вай, вай иштта хир ду шуна шадерг а. Безопасность хир ю шуна вай, вай мохк мукъа а бер бу шуна, шадерг хир ду. Но муха хир ду и? 50 шарахь Россино вайна ахча выплачивать деш, свет а, газ а латтадеш, шадерг деш, вайна вийш волу преступник хьа а валеш, цу Кавказехь, цу Россия йисана, Россия йисана йолу пачхьалкхашкахь вай дош лелаш, вай массанхьа лерал лоруш, гӀарчӀ аьлла киснахь долуш, Ичкери паспортш долуш хир ду вай, я просто иштта дегӀар ду вай. Иштта вайгахь ду хӀинца. Надо всем выходить, массара а болх бан беза вай. И бородатый филиалаш, кхиберш, ца кхий, царна юкъахь цӀена нах бу. Цхьа а шеко йоцуш. Царна юкъахь фанатикаш, отморозкаш а ю конченый. Иза а ду. Амма нормальный нах а бу, отморозкаш а ю. Амма царна юкъахь агентура ю, чаще всего царна тӀехула лаьтташ берш хуьлуш бу уьш. Я тӀехула лаьтташ верг хир ву, я тӀехула лаьттачун юххехь хуьлу иза. ТӀехула лаьтташ верг цхьа простой, цхьа егӀо атта верг хуьлу, а юххе лаьтташ подсказывать деш, копейка хӀума а луш, иштта чӀогӀа Ӏилма ду кхуьнгахь, хӀара чӀогӀа саг ву бохуш, цхьа бер хьа а лоций, хьал цхьа Абдуллах вара кхац, Ӏийса луш а чохь цхьа хӀумаш дуьйцуш, кортош да дийза бохуш. Иштта ситуация ю, эк. Так что вай карахь ду шуна, кӀентий, йоӀарий, вежарий, йижарий, вай карахь ду шуна. Ассаламу алайкум. Ичкерехь министрш бу шаьш бохуш, ахчанаш лечкъийна Европехь дачаш ийна Ӏаш болу нах буй зафиксировать бина. Ахмед Хабуев, ва алайкум ассалам, хьайна хууш дерг ахь хьан гучудаьккхичарна хуур ду, ахь муьлхаш буьйцу ца хаьа суна, но бан бу кхузахь ишттанаш, иза Дала мукъалахь гучудер ду, но тоже всё от нас зависит. Кхийтий шу? Может быть, дачега, ахча лачкъийнарга, псевдоичкерийца, псевдоваххабиста, псевдоимаратчика бокъалнаш а бу, тийша берш, ца тийша берш а бу. Цу юкъара псевдо лелаш берш а, ахчанаш дохуш, кхидерш дохуш. И нах вай хӀораммо болх бан безаш бу цу тӀехь. Да, это небезопасно, да, это конфронтация. Ну а как по-другому? Автомат буьйна тӀом бан ма дац, а здесь тоже нелегко дело. Болх бан безар бу-кх вай. Дера валита мегар дац, вай ницкъ кхочуш, вай волите, цара барт бийр бу шуна. Цара договариваться дийр ду, цара программа защита свидетелей юкъадахийта а эр ду, ша слить йийр ю информация. И кхузара спецслужбашна цхьаъ реза хила мега. Германерниг хила мега, Францерниг хила мега, Англерниг хила мега. А почему нет? Тхуна это важнее. А мы должны для этого сема хила дезаш ду-кх вай. Кхийтий шу? Дала мукъалахь, гражданин Ичкерии, всё будет Ичкерия. Асна оцу крашникашна вайн нахе налогаш за воздух тоже почти дӀайогӀуьйтуш долу ахча юха дерзалур дуй те, бакъо юй вай иза юха дерзо? Дала мукъалахь, вай шай бакъонаш дер ю, хӀунда яц вай? Вайгара мел лачкъийнарг цаьргара вай хьа а даьккхина, казна охьадуьллур ду. И будет выплачиваться, компенсации будут. Дуккха хӀума хир ду шуна. Дала мукъалахь. Но, опять же, вай диннарг хир ду, вай муха дийр ду и, вай грамотно дийр ду и, вай бертахь дийр ду, вай цӀена дийр ду и. И шадерг а вай карахь ду. Вай массеран а бохург ду шуна. Со вац шуна. Со просто сайна хуург кхойкхубеш бен вац шуна. Со шуна накъост ву шуна. Шу суна накъостий ду. Всё, и ду вай деш дерг. Но цхьана саги, 10 саги дан дин къам ду самадала дийш дерг. Ша верг ву кхета везаш верг кхунах. И ду кхузахь лаьттарг. Кхета а кхетта, делаш вай хӀинцара ца дахь, кхин хир дац шуна аьлла. Иштта ду шуна. Аслан, вай и кириллица дӀа а яьккхина, латиница йоккхий, яккха езар ю, ша мел йолу научно-документальный образовательный тептарш хийца дезар ду соьга хаьттича. Дера дийзар ду. Вай гӀаьскхи мотт вообще буьтар болуш бац шуна вай. ГӀаьскхи мотт буьтар бац, кириллица юьтар яц. Вай латиница тӀе а дойр ду, вай нохчи мотт хир бу, второй язык английский мотт хир бу вай Ӏамабеш, хӀунда аьлча вай мотт хууша 2 миллион валахь кхин адам дац кху дуьнен чохь, а вай дуьненца мотт бийца бийш ду. Тахана суна английский мотт хууш баларе, айса дечул алсам дийр дара ас, шерра сайн гӀаьскхи хуучул хотя бы суна хууш баларе английский. Атта а вегӀар вара, со а вегӀар вара, муьлхха а вайх вегар вара. А хӀинца вайн ма-гарра ша йолу технологияш, интернет, ша долу хӀума англоязычный ду, английский мотт ца хууш дуьнен чохь почти бисина бац нах. Цхьа а английский мотт боцуш болу Норвеги хуьлийла, Швеци хуьлийла, хӀара Германи хуьлийла. Массарна английский мотт хаьа, англоязычный йоцуш йолу пачхьалкхашкахь. Ткъа хьуна английский хиъча, хьо Германи вахча а хьоьга мотт карабо хьуна, Норвеги вахча а хьуна мотт карабо. Цундела вай цу тӀе довла дезар ду, чуьра нисбо. Так, Дала мукъалахь, нохчи мохк бовш бу, мехкхел ю берзба беза, мехкхел ю берзба беза. Шадерг хир ду-кх вай. Вай диннарг хир ду-кх шу. Кхин са ала хӀума дац шуна. Асан вай кийза так. Асан бакъо толайойла, амин, яла, амин. Шака-мака, амин. Амин. Та Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, нохчи мохк болуш бу, мехкхел юхабетар йиша ас. Аслан, прямо сейчас независимая Ичкерия, скоро, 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 очень скоро, слава бесстрашному чеченскому народу. Василиос, спасибо. Кубик Рубик. Аслан, прямо сейчас Украина проводит огромную работу по контрибуциям и репарациям к России. А среди чеченских комментариев я встречал тех, кто твердит, что им хватит и свободы, и независимости. Как это? Кубик Рубик, я не могу комментировать каждый комментарий, но вай иштта Ӏийр доций ма со. Шен луъург иштта Ӏийр. Неужели мы снова будем довольствоваться эйфорией свободы, Аслан? Нет, не будем. Не будет, не будет. ДӀаделира шуна. Вай Американ эскар Нохчийчу дало деза, гӀаьскхий пӀендарш юккъе Ӏуттуш. ХӀора ду вай, вай НАТО юкъе доьлхий, вайн 100 лет безопасность ю-кх, вай НАТО юкъе долахь. 100 шарахь вайн минимум безопасность ю-кх. 100 шарахь вай тӀом ца беш, вай даьхчарний. Технологияш, знанияш, дуьненна юкъара Ӏилма, вооружение вай йолуш, дегӀий, Дала мукъалахь, шадерг дика хир ду-кх. Трибунал и репарации — это даже не подлежит никакому обсуждению, кроме как вопроса организации. Совершенно верно. Россия проиграет, но, боюсь, не развалится. Не зря гэбня посылает мужское население десятками тысяч на смерть. После поражения просто сделают Северную Корею 2.0, протестовать уже будет даже некому. Не совсем так. Не совсем так. И Южная и Северная Кореи России не получится. Во-первых, Северная Корея — это моноэтнический состав имеет, поэтому и особая там форма сложилась со времён уже сколько, 70 лет, 80 лет. И никому, самое главное, Северная Корея не интересна. Абсолютно никому. Южную Корею вкладываются, она развивается, нохчийн мотт бийца. Цундела интересно, да, Россия иштта хир дац шуна. Кавказа дӀагӀур йолу, дӀаяхана шуна Кавказ. Вообще, хьовсийша, 89-й, 88-й, 87-й года Горбачёвс прожектор перестройки, перестройки, йоборса передача гойтуш, цу хенахь дуьйна дӀа Советский Союз яцара шуна. Уже решённый вопрос дара шуна. Просто вайна ца хаьара. Россия хӀинца шайна лаахь хӀоттийша, шайна ца лаахь ма тийша, яц шуна уже Россия. Российский Федерация бохург ю, и яц шуна. Кавказа 100% яц шуна. Дальний Востока 100% яц шуна. Кхидерг там будет разбираться, смотреть. Как это мы устроим? Это вайх зависит до шуна. Вайна юкъахь Къаман дай буй, уьш бойла. Болх беш а бу шуна, самабовлуш а бу шуна, меттах болуш нах бу шуна, меттах бойла шуна нах. ХӀинца уже ӀиндагӀера арабовлуш бу шуна вай нах буй, которые в курсе темы дуй, следить деш бу. Всё, уже работа ведётся. Шадерг а супер хир ду шуна. Так. Так, гражданин Ичкерии, амин, амин. Ассаламу алейкум, вежарий. Ва алейкум ассалам. Как долго это будет распадаться? И суна ца хаьа шуна, но на пороге грандиозных изменений ду шуна. Грандиозных. Мир меняется. Не просто Россия, мир ю шуна кхузахь. Россия — это только верхушка айсберга. Большая верхушка. Для нас чӀогӀа важная верхушка. Но это только верхушка айсберга. Сегодня на один стрим попала, ша нохчи ву бохуш, вара за Украину тӀом бешчарех ца кхета ша бохуш. ТӀом бечарех ца кхета ша бохуш. Кхетар вац. Скажите, пожалуйста, если хьо Так. Так, так, так. Брат, ювар ю боху, бакъ хетий хьуна. Шалом с Израиля. Шалом, Владимир, Израиль. Шалом. Наше поколение на пороге, брат, ювар ю боху, бакъ хетий хьуна. Бакъ хета боху, дам дац, Женевский борз. Со убеждённый ву кхин, суна хьалха ма Ӏар дац, убеждён со хьуна, компьютер хьалха Ӏаш со хилар. Убеждён, что уже йоьхна яьлла ю. Убеждён ву-кх со. Иштта хаза кхаьънаш ду-кх шуна, вежарий, йижарий. Иштта хаза кхаьънаш а ду. ТӀаккха цхьа ала лаьара суна, вай оцу Украине дӀаоьхуьйтучаьрга. Шайн Делан даш, нах, цига шаьш дӀадоьлхучу хенахь, дӀа ца дахийтча, шаьш ца довлуш, набахти гӀой, гӀо совет ду ас луш дерг, кхийта со, амма цига ваха а вахана, цигахь дойуш ду шуна, огромном количестве адам дуьйш ду шуна. Тахана 950 вийна шуна. 900, почти 1000 саг охьавиллина шуна цхьана суткехь. Суна тахана хезна йолу информацица заслуживающих стопроцентное доверие. Кхузза алсам бойу боху шуна уьш цигахь. Не лазабо, а бойу кхузза, а цара язъечул а. 3000 ерг тахана охьавиллина хила мегаш ву шуна боху цуьнга тахана. ТӀаккха шозза-кхузза алсам лазавеш верг ву шуна. Эхь де ду шуна цигахь дерг. Набахти гӀой, хӀуъа дай, ца дан хьовсахьара шу, шаьш цига дӀакхаьччу хенахь. ХӀуъа дай дегӀа долу хьовсахьара шу. Оха сан каналаш тӀехь, оха TikTok канал чохь, оха YouTube канал чохь телефон номерш ю шуна Украинера. Цхьанница, цхьанна и блогерш бу бохуш болу, уьш агентураш ю шуна кху юкъе йоккхуш. Шайн Делан даш, тешахьара шу, хотя бы оцу цхьана хӀуманна тӀехь шай безопасность ларъяй, делахь бохуш дерг, жимма а бакъ хила мегар-кх цо аьлла, ма еттахьара аша цхьанна блогершка телефонаш, цхьанна и яза а ма дара аша. Telegram чу аша мел язъеш дерг, гӀаскхашна хууш ду шуна ФСБ чохь дерг. Телефон, простой телефон ю, фонарик, простой телефон хьаэца, телефон тӀе украинский номерш йолуш ю шуна. Ас маситтаза, маситтаза яздина ю шуна, TikTok чохь ю, YouTube чохь ю. Шуна караийр ю интернет чу долчу. Цаьрга телефон той, тхо тӀедахка гӀертара аьлчахьана, шаьш мичахь ду аьлла шу кечделчахьана. ДегӀа дойр ду шуна. Нагахь санна шайна проблема ю аьлла, нагахь санна сох тешаш верг хилахь, аша соьга яздича хенахь, ас Дала мукъалахь, свести дина шадерг под мои гарантии ас дийр ду шуна. Цигахь вай батальон Шайха Мансура ю шуна, цигахь вай батальон Джохара Дудаева ю шуна. Оцу нахах со, например, тешаш ву шуна. Оцу наха хьалхабойлучеран нахах со тешаш ву шуна. Ша йолу бригада, ша берш суна ца бойсу, но со тешаш ву, вай цӀена нохчий бу аьлла со тешна ву. Цундела цаьрца а вала йиш ю связи, да. Но самый простой способ украинца телефон тоьхна, и дан йиш ю. Сигнал тоже прослушивается, незащищённая сеть. Соьга хьааьлларг ша ега ю боху прослушиваться. И WhatsApp, и сигнал, и ша долу хӀума прослушивать далуш ду боху цаьрга. Большому сожалению. Но Телеграм чохь, Одноклассники, ВКонтакте ахь язъеш дерг, иза церан серверш тӀехь ю. Кху чу Сигнал хуьлийла, WhatsApp хуьлийла, яздой, Gmail хуьлийла, да, вскрыть яло, взломать яло, чу а хьовсало, телефонаш чу а бовло, кхин а дало, особенно вай Telegram скачать деш, доступ к фото, доступ к аудио олий запрос йо-кх, вай ваьш дӀалуш ю и доступ. Вай чохь мел дуьйцург, Telegram телефон тӀехь йолчу, цуьнан чохь мел дуьйцург цунна хезаш ду. Телефонаш а доступ фото делча шайна, и ша йолу фотографи, видео доступ хуьлуш ю. И ца хилча а дало цара, тӀаьхьа бойлучарна. Ну тут ты сам добровольно всё отдаёшь, дуй, царна доступ еш. Они всё просто закачивают к себе, всё хьан мел дерг. ДӀахьуш ду цара. И удалить дича, дӀайолий ца йолий ца хаьа шуна, и телеграммица аша дӀаяьккхича, аппарат хийцан цхьа, цунна хӀума деш ца хилча. Цара, хӀинца WhatsApp а, Signal а, и еша, уьш а американский ю. Иза царна хууш ду шуна. Ну, цаьргара вайн кхерам бац. Вай Америке дуьхьал тӀом беш дац, я Америка вайн дуьхьал тӀом беш яц. Signal, Telegram, Одноклассники, ВКонтакте, уьш а, уьш автоматически шадерг а цу чохь охьадуьсуш ду шуна. Селхана цхьацца Telegram чу вайча, цхьацца соьга лички чу язъеш, иштта бистхуьлуш на, безопасность яц шуна. Цундела волуш вацара со Telegram чу. Чу а ваьлла, хӀара айса дуьйцург дӀакхайкхадан Россия запретить дина, царна дуьхьал болх беш ма дуй вай тӀаккха. Максимально донести дан гӀертара. Цундела селхана Хьамзат соьга, Хьамзат Гилаев бохуш ву-кх вай, кху ник йолуш кху чохь. Цо, хьо чу ца волу аьлча, сайн яц аьлла Telegram, тӀаккха яй аса закачать аьлла. Закачать дина чу а ваьлла, йи аса, ну, сан телефон иштта ю цара ладугӀуш. ЛадугӀуш, хьош а шайн ма хуьлу бохуш бу уьш. Цундела суна-м дац, просто со цу чу ваьлча, кхинаг а делахь, тийша ма ю кхин аьлла, чу а ваьлла, сайх цунах зулам ца хилийта. Цунна ю ийзалуш, ю етталуш, сийча Ӏаш вара со. Ну, посмотрим, короче. Так, дальше. Вай нохчийн кӀентий цкъа техника ца хӀума ца луш, цу гӀаскхаша бойуьйтуш бу-кх вай нохчийн кӀентий. Женевский борз, тӀаккха цу нахе дӀадовла аьлийша, ма дайийтийша шаьш, хьенан дуьхьа дойуьйтуш ду вай, хӀа? Хьенан дуьхьа оха хьовсийша, селхана гӀаскхашна юххе, селхана вай дайана долу гӀаскхашна юххе, эхь дац иза? Валлахи, царна юххе а хӀоьттина, маьрша нахана дуьхьал тӀом бан ца ваха, лийр ма вара со. Со вуьйтур вара-кх ас цаьрга, цига ца вуьйтуш. ХӀун гӀур ву? Дедовла деза, довда деза, шайн йолу командираш ю бохуш, и шайн йолу и муьжги, и шаьш шайн луучу агӀор дӀа а керчъеш дац, дӀаделла беза шайца дӀабига, тугӀи техника чу кхийсса, бронированный БТР, МТР раз аьлла чу, техника ца ло боху, да, иштта лийр, иштта дойуьйтуш ду вай, вай кхачадан гӀерташ бу, ма дигийта, вай дуьгур ду шуна цара, вига хьовсур бу шуна уьш шаберш а. Дохко ваьллачун скидка хир ю шуна. ГӀаскхашна тӀе болх беш берш буй, цаьрга боху шуна. Шу дохко довлий, аша гӀо дой, дӀадоьрзуш ду шуна. Кто первый прыгнет на поезд, дуй, тот и место займёт, дуй, уходит уже. ДӀабуьйцуш бу шуна поезд, тю-тю. Спасибо всем за подарки. Я, кстати, не... Короче говоря, спасибо всем за подарки. Так, со дохко ваьлла боху цхьаммо. Портман, дохко ваьлла, тӀаккха хьан связи ваьлла, хьайн дег хьан охьадилла, хьан цӀанло, хьан йистагӀа ваьлла цу юкъера. Дохко ваьлла. Аса и жихат хетий хьуна. Ну, хӀунда хоьтту ахь Женевский борз? ХӀун вопрос ду? Муха хетар ду и жихат? Оцу бохуш Ӏаш вац со, царна юххе ваьлла, тӀом бан ца ваха, лийр вара бохуш, вуьйтур вара со бохуш Ӏаш волу. Муха и хотту ахь? Серьёзно хӀумаш дуьйцуш ма ду вай. Ну, вайн къам гӀелделла, вайн къам гӀелделла, вай хӀаллакдан дагӀийта лаьа царна вайна цига. Вайн къам бен дац гӀаскхе дӀакъаста лууш цу Россия, вайн къам ду кашенас салаьцна мах, цундела вай хӀаллакдан лаьа царна, да? Вайх санна уьш кхоьруша цхьа хӀума дац шуна. Они, гӀаьскхи буй, муьжги буй, они говорят, они договорятся со всеми, рассчитывать до цара, кроме чеченцев. Потому что уьш ша вега а бегӀвелла. Ас хӀинца цхьа видео гойту шуна. Тоже из этой же оперы, дац? Во-первых, оно Шамиль Басаев ву шуна хӀара, YouTube чохь гур ю хӀара, TikTok чохь, я надеюсь, шуна хезар ду на русском языке. Ну, во-первых, оно, фамилия не Кадыров, а Кафыров. Там опечатка произошла, вместо Д там Ф должен быть. А во-вторых, то, что его они назначили своей главной марионеткой, говорит, во-первых, о том, что действительно русские пошли ва-банк. То есть они презрели все правила, вообще всю тактику полностью они изменили, сбросили все маски и всех своих агентов, как говорится, полностью тоже вывели на передовую. Ещё в конце той войны, ну, во-первых, оно, фамилия не И бохург ду шуна, хӀинца санна, цу хенахь санна, шел маскаш сбросить, дӀаяхара шуна цара масканаш шайна дийра. Иштта хьагучубохуш бу шуна. ХӀинца шуна хьагуш болу Янгулбаевар бу шуна, кхиберш, кхиберш, кхиберш бу шуна, шуна хьагуш берш. Уьш ша кхин а хьан чухохкур болу, шу гучу ца бойла а бу шуна. Тхуна хаьа шуна, шу гучу ца дойла а, тхуна хаьа шуна, шу муьлш ду. Тхуна шу цӀераш хаьа шуна, а шу лелийна а хаьа шуна. Тхуна шадерг хууш ду шуна. Цундела эрна ду шуна, сопротивление бесполезно, олий, цхьа а преувеличение йоцуш дӀабохуш ду шуна. Да, аша кхин а адам дуьйр ду, но в конце концов шу яг конец дӀаер ю. Нахана кхин а аша зенаш дийр ду, но шуьца дерг а дӀадер ду. Цундела сейчас лучше переменить свою тактику. Дукхачара хуьйцуш а ю шуна и тактика. Хийцаза берш буй, хийца булабалаза берш. Цаьрга боху вай, хийцар шуна гӀуле ду шуна. Просто кӀезиго зен хир ду, тхуна а кӀезиг зен хир ду, шуна а шанс ю. Цунах цхьана агӀо смягчающие обстоятельстваш нислахь. Так, уьш бовлам ца бовлар, Аслан, царех хьакхавелла саг царна тӀаьхьара дӀаволуш вац ша валлалц. Но гражданин Ичкери нийса боху, амма цара эца а оьцуш, бегӀабо цара уьш. БегӀабо цара уьш. Дукха хӀумаш ду цигахь. Хьайн стримаш сохранить йиш яц боху. ХӀара стрима YouTube чохь напрямую сохраняться деш ю. ХӀинца вай йийцуш йолу стрим YouTube чохь, оха TikTok чохь ю, оха окхаза, о меттехь, YouTube чохь ю. Сохранять шайга еш ю. ТӀаьхьалаьцча дата а ю, хан ю, шадерг а фиксировать деш ду. Как положено ду. Жихад дац, и жӀаьле болх бу и, бакъ ду и. Свобода или смерть. Аса Янгулбаева дӀа ма яьккхахь имя, фамилия. Янгулбаевара лаьцна. Аса Янгулбаевара дов кафыровц ду, гӀаскхаш дац. ХӀа, уьш, цхьаъш бу уьш, цхьаъш бу уьш. Цаьрца берш а цхьаъш бу шуна. Цаьрца заигрывать деш берш цхьаъш бу шуна. ДӀахаалаш. Цара мел чӀогӀа а дийцар хийцу факт юй, факт остаётся фактом. И факт хийцалур яц шуна. Истина есть истина. Агишка НГУ так. Насчёт Янгулбаева прав, Аслан. Не может порядочный человек быть судьёй на России, только мерзавцы занимают такие должности. Аслан, 1 миллион, 2 миллион муьжги ведда бах. Вообще Россияра боху я. Де 1 миллион, 2 миллион хезна суна, кхин а алсам уьш бу хӀора дийнахь ша верг водуш ву-кх цу Россияра. И нахам потенциально тӀемалой ма буй. Гур ду шуна, гӀаскхашца ловш бу шуна хӀинца. Это ещё даже не началось, дуй. Дола а ца делла шуна царна, хиндерг дуй уьш. Просто сокрушительно уничтожить бийр болуш бу-кх уьш. Сокрушить, просто шайн хӀун хилла ца хууш, сокрушить бийр болуш бу-кх уьш. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Абрек. Ю Женевский борз, Телеграм, ас селхана йина закачать. Йина ас, но я не знаю, со цу чохь хир ву вац. Так, Дала барт цхьаъ бойла вай нохчийн. Амин, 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 я АллахӀ. Федеральный судья вара боху. Да, дера вара. Сюда, в Казахстан, очень много их транзитом приехало. Да, Грузия, Казахстан, Европа, Турция, Турция забитый ю боху. Бийр бац, Аслан, бийр бац, дукха хан ю аша и дуьйцу, и сокрушить бийр бу бохуш, скоро сядут за стол переговоров, и всё на этом закончится. Дукха гина. Портман, делахь кху юкъахь йолу процессаш хьайна хиъчий, кхузахь бина болу болх хьайна хиъчий, Путинца за стол переговоров охьахуур ву аьлларг тоьпаш тухур йолуш бу хӀорш. Дала кху тӀера гал ма доккхийла, дера. Вообще адамаш ца хета-кх царна уьш. Со-м цецваьлла, тахана айса дийцича дерг, со царна дуьхьал хиларе, иза-м хӀара-м, со-м дуьхьал ма ца хилла аьлла тӀеваьккхина цу наха со. Просто шуна шадерг ца го, ца хаьа, цундела дера дӀадаьлла шуна уже. ДӀадаьлла ду шуна. Адамаш вообще, адам бохург-м дац, вообще хӀумма хета а ца хета уьш уже. Вообще къамел дийр долуш дац цаьрца. Дала мукъалахь, и хийца а лур дац и ойла. Цхьа пекъар ву-кх хьо боху. Делахь ву-кх, воккха пекъар ву-кх со. ГӀолахь вац хьуна со. Ладно. Пекъарш ду вай шадерш, Дала мукъалахь. Дала диканиг хуьлийла кхунах. Так, доттагӀий доьгӀна. Цхьа сахьт ахь сахьт дӀадаьлла вай. ИншааллахӀ, Низам. Низам 95, дӀадаккха 95, дӀадаккха. 95 Низам бохург, гӀаьскхи Низам бохург санна хуьлу хьуна. Хийцаелла хенаш, нохчи объединились, и теперь есть много союзников, мы теперь не одиноки. Да, нохчи хӀинца ца дина объединиться. Дийр долчуьнга хьаьжча, хӀинца дина дац вай объединиться, да, пока вайн юкъе йоьккхина симулякрш ю, цу симулякрш цхьа жиммал галдаьккхина, и ша дерг а гучудер долуш ду шуна. Шуна и цӀераш, фамилияш хезча дуй, гӀаьскхашна тӀе болх беш болу. Шу тешар дац шуна вначале. Вы будете удивлены. Гур ду шуна, эй нах. Гур ду шуна. А ведь Джохар предупреждал мир, да, нохчий дальнобой? Предупреждал. Нийса боху, гӀаьскхаша дерг дӀадаьлла, амма вай сема хила деза. ССЦ. ХӀинца бен вайнаг доладелла а дац. ХӀинца вай мел чӀогӀа болх бан беза. ХӀинца вай мел вовшен тешаме хила деза, хаьий шуна. Вай вовшен хӀинца вежарий хила дезаш ду, хӀинца хӀинццалц-м вай цӀа нах бу, вай Ӏийзеш ду, вай дойуш ду, вайгахь ницкъ бац, дуьне вайна дуьхьал ду, бохуш вай Ӏаш дара вай. ХӀинца хӀинца ма деллий. ХӀинца ду шуна дӀадолалуш, самый интересный наг ду. Так. Нохчий тӀаме буьгуш бу, тӀа муьжгий тӀамах уьтуш бу. Уьтуш-м шаберш боху, нохчий боху, уьтуш-м. Аслан, я на двух языках свободно говорю, французский халу бу, английский очень легко учить, но всё же должны понемногу учить английский, чтоб потом легко было. Да, нийса ду, Залин. Аслан, и плакат Германия уггар гучу меттехь дӀахӀоттийча хӀун дара те? Муьлха плакат дуьйцу ахь? И Путин террорист бохург, ас кхана ай стримеш тӀехьа хьалатосур ю-кх, чохь Ӏуьллуш ю-кх царна, хьажа веза царна, плакаташ ю-кх аса, ваьхкаш ю-кх уьш. Дика дукха хабар дийцар бен цхьаболчеран карахь хӀума доцуш, Аслан. Имма ду, гражданин Ичкерии. Шайн кара деъча цара хӀун дира гира-кх вайна. Опыт ю иза. Это только начало. Да, Ури, это только начало. Салам, маршалла ду хьо. Хьоме борза, хӀун деш ду шу, могуш Ӏай, дика Ӏа, брат Юсуп Тимурханов, марша вогӀийла. Так, хӀинца вай окху чохь юьйшура. Аслан, дог цӀена дика, Дала аьтту бойла, Дела реза хуьлда, массеран а бойла вай дог, Дала аьтту. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Кадзоев. Вай цӀа маца гӀур ду алийша, Дала мукъалахь, Халид, юха шарахь хьо цӀа хир ву-кх, хьайна лаахь. Маьрша махкахь. Аслан, да, этот плакат, да, леди, иза вай тӀаккха кхана хьалатухур ю-кх эцциг де. Да, тут нельзя доверять, как Анзор с Вены или Мансура старого с Франции. Ну, вай и дукха ша дега вай, и ма дуй вай иццалц, Ӏадбитинийра уьш хӀинца вай, ша вег гучувоккхур ву шуна. Массеран цӀераш шуна хуур ю шуна. Вайна массарна цӀераш, суна-м цхьацца хууш ю уьш, массарна хуур ю шуна. Аслан, тешнабехк ларлуш хилла, тешнабехк массанхьа лелаш бу хьуна, ларлола, Аслан. Дала динчунна вер вац. Это ты освободишь или кто освободит? ХӀун бара, Ислам? ХӀун бара? Иштта хӀума ду. Аслан, исчезают мои комментарии. Да? Суна ца го хӀара хьан комментарий гуш ю суна, я исчезнуть дина хьан гуш яц суна. Ассаламу алайкум. Хьо вели цӀераш схьайийца. Хьо вели, ассаламу алайкум, хьо цӀераш ас дӀаюьйцур ю, ас чек дӀа ма вала. Цхьа хӀума къайлахур дац, со вайн нохчийн къомах. Всё будет в материалах уголовного дела. Как положено. Зама тешаме яц, АллахӀ Дала ларвойла вочу хӀуманах, амин, я АллахӀ. Амин, массо а дойла вай Дала вочу хӀуманах лар. Но это ничего не изменит. Цхьа грамм шек дӀа вац, любой момент кийча а ву. Абсолютно со валар хийцалур долуш цхьа хӀума дац, ша волу нохчи валар хийцалур долуш цхьа хӀума дац. Муьжгаш деги, муьжги агенташ деги, и дӀадаьлла ду. И сан цель яра, тӀаккха цаьргара жоп дийгӀар вайна цара динчунах. Цундела абсолютно хӀинца уже цхьа проблема йолуш хӀума дац кхара. Дала мукъалахь. Так, зама тешаме яц, так, это уже было. Всё, дӀае про. Аслан, йовсаре ла ма ду, всё диктуешь правильно. Аслан, хьуна тӀера дӀа ма делира Абу Теслас. Суна ца хаьа, маца дара иза. Путин надеялся, что чеченцы будут за Россию воевать так же яростно, как за родную Чечению. Путин надеялся, что чеченцы будут за Россию воевать так же яростно. А он надеялся, что украинцы разбегутся. Кхийрлур бу моьттара цунна. Дела гӀу гуран юкъе вахане. Так. Ещё будет мобилизация. Милана, мобилизация сацийр йолуш яц шуна. Всё это обман, цара дуьйцург. Цхьа мобилизация, цхьа хӀума сацийр йолуш яц шуна. Граница хьавогӀуш лаьцнарг сразу дӀавохуьйтуш ву шуна. Къех де ду шуна цара динарг. А бераша, баккхийнаша, цомгушнаша, инвалидный, не подлежащий мобилизации. Ша вега вугар ву шуна. Цхьана дешах ма тешалаш. Цхьа а бакъ дац шуна цара мобилизация, ца успокаивать веш дуьйцуш ду шуна. Хьан болу дика бу, Аслан, Дала аьтту бойла, Дела реза хуьлда. Хьуна беза, хьуна дӀа ма ло аса хӀара портман. Могилизацию, да, Халид, могилизацию. Буьгуш ду уже, буьгуш, бераш дуьгуш ду аьлла боху я портман. Даг чуьра сингаттам дӀабер буй те, берийн хьекъал долуш ялар со. Дала диканиг дойла-кх вайн массарна. Аслан, я слышал, что даже Путин всё делает, чтобы Россия развалилась. Не знаю, насколько правда. Путин делает всё, чтобы её сохранить. Вай в Грозном, вай трамвай запустить йийр ю как символ того, что мы без России начнём наконец развиваться. Трамвайна хӀун ден дари, валлахӀи, ца беза, балур бац соьга. Мегар ду тӀаккха. Вежарий, йижарий. Оха тӀаьхьа сайн стрим дӀаерзайо. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтту бойла, Дала вайна кху хӀуманна тӀехь нийса кхетам болуш, ларам, гӀиллакх, хьекъал, оьздангалла. И ша дега а делла вай нийса, с минимальными, чӀогӀа хала хан ю шуна тӀекхочург. Хала а хир ду шуна. Амма чӀогӀа интересно хир ду шуна. Хаза нехан санна чӀогӀа интересно хир ду шуна. Вай хьекъал кхочий, вай гӀарчӀ аьлла хуьлий, вай чӀогӀа дукха хӀумаш далур ду шуна. Именно хӀинца ю шуна тӀекхаьччарг. Время наших возможностей. Дала тӀаьхье беркате йойла. Къуьйсур болуш бац Асланин болх, боху гражданин Ичкерия. Къийсар яр соьга кхочур бацара. Ассаламу алайкум, всё будет Ичкерия, буьйса декъала йойла, вежарий, йижарий. Дала тӀаьхье беркате йойла. Марша Ӏойла, Ӏадика йойла.